Igor Savić vlog by Momci sa selo. Zdravo drugari, evo nas znači u jednom novom vlogu, rekao čisto da napravimo neki vlog, nismo dugo. Vidite, školsko dvorište zvrji prazno, djeco izađite malo napolje, znači malo se izdrndajte. Nemojte dozvoliti da su školska dvorišta prazna. Pogledaj, znači troši se 3 kile struje, troši ovaj reflektor, druže, znači zarad čega, zarad praznog da zvrji, druže, znači gdje su djeca? Ustaj malo, znači jebeš kom, druže, znači malo sport, malo igra, bre. Vidi, prazno skroz, znači pa idemo, znači krećemo sa vlogom, druže, znači idemo jednu šetnju, opuštenu i uz priču neku. Se još nisi stopio, Sneže. Bre, idemo u etni selo, druže, ovo ko hoće etni selo, znači nek sve na levo, druže, znači levo od Krstića, burazeru moj. Nećeš traktorom sad po noći, idi u matri. Šta je ovo ovdje, jezero neko, jel put, pogledaj kolika je rupa, druže, na putu, znači možeš plivati ovdje, ladno, opušteno, druže. Bazen seoski, burazeru moj. Dobro večer drugari, okrenuli smo sa vlogom burazerija, znači eto, kaže kako si, kaže tako zdrava, pa druže, znači malo šetam, znači odmah malo druže izađeš, znači da ne budeš metiljiv, malo izađeš i sobe, razumiješ, i onda malo znači kreneš, znači, ali ne ideš onaj hod, znači onako druže. Kao klip ili kao neki maneki, znači druže ideš, znači lijeva, desna ruka ideš brzo i šetaš burazera, šetaš kao i Putin. Tako čuka radi, tako je druže, znači radi čuka i srce radi, tako i znači ideš lijeva, desna, druže, 1, 2 i tako malo šetaš i napraviš noću kilometar, 2, 3, malo da čuka odradi. Ako hoćeš da budeš zdrav, ako neš da budeš zdrav ti sedi za kom druži i trači, znači nemoj ovo da gledaš onda što ovaj vlog. Vidiš, znači malo nogi, malo ovo druže, tako je bre, znači idemo lijeva, desna, 1, 2, kaže malo šednica burazeru, sve nešto metiljiva deca. Ne smije kaži snijeg da uzmeš, šta ne smiješ da uzmeš malo snijeg. Uzmeš malo snijeg, malo znači, umiješ se sa snijegom, druže, malo ovo, malo ono. I tako znači, upade mi u patiku sad. Stani burazeru, pala mi u patiku snijeg. O, druže moj, sjeci, šalim se burazer, I tako znači, malo čučnije, malo druže, znači jogging, malo čučnije buraz moj, znači šetaš tako malo i eto. Ne sam kukaj, kaže ovaj nešto, me kaže boli glava, nešto sam netiljiv, kaže nešto nisam nikaki. Pa moraš biti nikaki kad si za kompjuterom prije. Znači malo fizičke aktivnosti, ali tako objesni malo druže, sjelo malo vidiš, znači. Samo pazar smijede neki kjer, ima li kjerova druže? Ne njake kjerove, ali upa s kjer u pičku. Držimo kjer. Ima li šta, jel ima šta, šta je to grana neka druže, znači ima li šta u šumi tamo, da ima neki krokodil druže, nema. A ja vidi ga Mirna grano je. Evo ide sa nama grana i ona pravi vlog s nama, šeta se opušteno, vidite kolika je grana za pecanje burazeru moj. Noć je velika, znači ne znamo gdje smo, šta smo, znači moramo se pokrijemo, ima dosta longara druže ovdje po selu, može nešto nas dipi da nas ujede. A šta se čuje druže, nešto se čuje u šumi, čuo tamo. Nešto se čuje u šumi burazeru. Ovaj snijeg znači topiti se za jedno mjesec dana burazer. Gasi tu lampu, daćeš nas šalnici. Evo ga, s nama je tu kamerman, grupe Momci sa selo, Nemanja Brajtarević. Kako si burazeru? Da, sad nije loše. Dobro, znači malo šetam, vidiš i on dečko malo šeta. A neko nije druže ostala drva, znači pogledaj drva, uskisla, aha nešto pade tamo. Nešto pade, burazer, pogledaj koliko je drva ostalo. Ovo je mokro, ne može se ložiti sad. Tako najbolje dane, nisam znao šta je boli pljuga, nismo više tako mladi, šta je život sada znamo, klizaj se buraz, znači ima leda. Drži ruku, ja se još jednom iznjakam. Kažu nešto sam neraspoložen, sad sam nikakav. Gledaj sad, znači, prednji deo čeoni mozga, znači druže, on je slon zračenju, vidiš, znači on je slon zračenju i sada bi ti njega malo pustio, znači mora malo se prošetaš, a kaže organizam se jača kada noć ideš po hladnoći, kad je tako, znači hladno vreme ti ideš, znači skineš se, onda jačaš malo organizam, budeš malo, da ne budeš metiljiv druže, onda malo cirkulacija da proradi, ponovno uzmeš snijega, samo nemoj ni slučajno žuti snijeg da jedeš. Jer taj žuti snijeg je pišačak i reći, ali tako, gledaj sad, znači uzmeš malo žvačac, moraš malo bakterije hladnoće, onda izbaciš, znači iz ovog, kako da kažem, znači iz hajnika burazeru moj, znači malo izvaćaš snijeg, malo bolite patka, malo kreneš, malo šetaš, znači ideš levo desna, znači ovo mi utrni vilice tijela. Znači hoćeš da pecaš malo, uzmeš ovaj snop, otkineš jedan, zavežeš malo, pecaš druže malo, čimo da li ima šta ovdje, ali sve druže sablja, nema druže moja pita, ne može snopiti mnogo jak, burazer šutit će me struje. Alo bre dečko. Druže, ja sam Tarzan, druže moj. I tako burazer, ne samo deca metiljiva, samo se žali nešto, nije mu, kaže ne možeš peške, pa šta hoćeš druže, ne možeš biti po cijel dan u sobi, moraš malo šetnje, malo tako rekreacije, a sad ja odoh da pišam malo, samo sekundu. Ajde, izlazi. Evo sad čekaj druže, znači morao sam da močam burazeru, neka plastika, smo stolika čovječe zagađujemo, samo neka plastika u šumija. Što neka kolibica burazeru snimalo tamo, da vide ljudi malo se ospidilo buraz, znači malo kolibica, malo full HDMI format burazeru moj. I tako druže, znači malo šetnje, što više šetnje samo, pogotovo zimi. Pa samo ti jede nešto druže. Ne ide, Znači što više šetnje zimi, nemojte samo sedje krljaju jedu, razumiješ, znači sednu u kujnicu 2 sa 2, njih 50 u sobi, nakrljaju se mesine i onda znači samo pljas, infarkt druže, znači spiči, ako moraš šetnja, aktivnosti. Šta spiči? Infarkt, šalim sam. Aktivnost, znači ideš okoliš, znači malo madafakijski ideš, znači malo se raširiš. Malo se raširiš burazeru po cijelo ovako i tako druže moj. Ovdje sam sad u nekoj malo zajebanoj zoni, vidiš šta ga je snijega burazeru. Malo dočistimo druže, stao sam u govance, malo noge dočistimo druže.
Ajde, pokaži kako se pravi grudva. Znači, uzmeš u rolaš je tako. Pogledajte, djeco, pošto dosta njih i ne zna, 3D djeca ne zna kako se pravi grudva. Bravo, burazeru, tako je, malo baciš, malo osjetiš da si živ, bri. Ovo je sam snijeg tu, ako je žuto, beži, to je zapisao ker. Pa to. Aj pokaži kako se pravi grudva, znači, burazeri. Uzmeš, znači, savješ i što više stisneš druže, znači, da zviždi kad je baciš. Da pišti, bacaj tam. Bravo, burazer, ode negdje. I tako, znači, malo napraviš žudbu, malo si igraš druže, znači, ne možeš biti ceo život netiljiv, sad će ne stane u nešto druže, ozračen sam. Eto. A? Gdje je burazeru, gdje je? Šetam, znači, ako su gledate djecu na njega, burazer šeta, malo šetam ja, druže. Jel ti lepo šetnji, reci mi, znači? Jeli burazer? Zavisi kako sa kim. Pa nemoj kako sa kim buraz, znači, bolje nego u sobi tamo, sve u sobi, ceo dan si učvaren. Pa tvoj ako moja dva sami. Učvaren si u sobi ceo dan, znači, druže, ovako moraš malo se šetaš, bre. Samo šetnje uveče, malo aktivirajte se. Kaj skir, kjer? Gdje je, druže? Jel, beži. Aha, bežu u pičku, ma puno. Kerina, još taj puno selo kerova, druže. Joj, pas, druže, znači, gdje, aha, nešto se čuje. Ješ čuo nešto? Druže, kao da smo do Sija X, šta je ovo? Vidite burazeri kako su drva, znači za zimu. Sadevena, kaže, mojte sadenen kao 10 metara jošike. Evo vidite burazeri kako je to lepo sve sadeveno. A ja se izvinjavam. Ne laj, ne, bež keroj ponovo keroj, beži. A šta mi radne, druže, snijamo, keroj će nas pojesti, bre, bežimo, beži, bre. Ovo buraz uplaši mi, ja mislio duše. Ovdje je dobro, druže, imamo, znači, džak. I samo, znači, staviš slanu njega i gurneš tamo, druže, malo se istripuješ kao da si na kopalniku, jel? Tako. Ovdje se evo na te biciklom. Gdje? Tu. Viš ovo kaj rupa, Burazeri, za ovo kaj je Boga, znači ja sam crna moram rupa. malo da izvršim nuždu, znači najviše kad izvršiš nuždu kad nema nigde nikog, znači ti ono polako, druže, sereš oko tebe, znači kilometar šuma, miris full, znači guzica otrne koliko je hladno, druže, znači tako malo se skenjaš tu pored drveta, to je priroda, druže, znači tako bri, tako je, idemo sad, znači učemo čega druži i polako, znači pa tamo prije malo trčanje, brzo. Ako želiš da pratiš Instagram profil glavnog i odgovornog urednika Igora Savića, kucaj igor.serbian i zaprati ga. Restrikcija što je u pola sve nema struje, druže, znači šta se dešava, ne znam stvarno, znači. I eto burazeri moji, znači to bi bilo sve za ovaj vlog, tako da znači, samo šetajte, u stvarno nemojte šetati, ima dosta kerova burazeru. Ako šetate mogu kerovi da se jedu, tako da ipak nemojte šetati, poslušajte me, igrajte, budete na kompjuteru njakajte igrice, alo bre, tako je, čao. Sa selom.